Vim niam ntsuab teev, kuv tus poj niam thiaj li liam neej tawg tag. Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg hlub thiab hmov tshua txhua txhua leej txhua tus. Nyob li zaj ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj, tus txiv tsev ntawm no ua ntej nws yuav mus tham nws lub neej, nws kuj tau hais ob peb lo lus ua ntej hais tias thov txim ntau ntau thiab uas yog niam ntsuab teev, yog hais tias koj tau los hnov tau los pom kuv zaj neej neeg ntawm no, vam thiab cia siab hais tias nyob koj yuav nkag siab thiab koj yuav zam tau lub txim pub rau kuv thiab. Es tis lub npe li no tsis tau txhais hais tias tim yog koj, es kuv tus poj niam nws thiaj li liam, tim yog kuv tus poj niam nws tswj tsis tau nws lub siab, nws tsis muab qhov zoo coj los kawm txhim kho lub neej, es nws muab qhov phem coj los mus xyaum ua rau hauv lub neej xwb, es txog kawg wb lub neej thiaj li piam tag, wb lub neej thiaj li liam tag. Es hnub no kuv thiaj li txiav txim siab muab kuv lub neej coj los nthuav tham rau ntiaj teb sawv daws tau nrog mloog. Vim rau qhov cov niam tsev xuam coob los sawv daws kuj nyiam nyiam koj uas yog ib tug tham thiab. Es kuv muab coj los tham txhawm rau qhov kom sawv daws ho ras dheev tau, es txhob xyaum txhob ua li kuv tus poj niam es lawv lub neej thiaj li tsis liam thiaj li tsis puas zoo li kuv lub xwb mog. Nyob rau hauv kuv lub neej kuv yog ib tug yawg ntsuag, kuv twb muaj poj niam dhau los ib zaug lawm, tab sis kuv tus poj niam tuag tau tso peb cov txiv tub ua ntsuag, thaum ntawd kuv muaj ob tug me nyuam. Tus yau ces muaj 6 lub hli ntau, ho tus hlob ces muaj 1 lub xyoos ntau xwb. Txom txom nyem heev li os lawv, peb ua lub neej nyob rau toj siab ces txoj kev khwv sib pab mus ua liaj ua teb thawm niaj thawm xyoo xwb. Lub sij hawm thaum kuv tus poj niam xiam tag ces kuv tus me nyuam me uas yog 6 hli no muaj muaj mob tas zog, tsis kam noj mis tsis kam noj mov li. Ces tib tug yuag yuag daj ntseg li, kuv yeej tsis qab siab mus khwv noj khwv haus li. Sij hawm thaum ntawd ces kuv niam hais tias peb muaj ib tug yawg laus mas nws txawj txawj ua neeb raws plig. Kuv tus me nyuam no ces kuv niam hu plig cub tsawg lwm los kuv niam hais tias tus me plig yeej mus lawm xwb, tus plig yeej tsis tig rov qab li lawm. Ces nyuaj siab dhau lawm ces kom kuv coj tus me nyuam tso tuaj mus thov yawg laus pab ua ib thaj neeb raws nws tus me plig. Kuv thiaj li ev kuv tus me nyuam ces kuv tuaj mus txog tom yawg laus lawv ces yawg laus lawv mus teb tag lawm ces kuv tuaj nyob ib tav su dua. Twb tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag ces yawg laus lawv mam li mus teb los. Kuv tus me nyuam ces tib tug nkees nkees pw di ncauj dawb paug, es ntsej muag daj tseem rau kuv lub xub ntiag pa sov so xwb. Ces thaum phauj thiab yawg laus nkawd los pom ces yeej ua rau nkawd txhawj thiab. Phauj twb hais tias deb deb ces ua neeb hauv xwb no, tab sis yawg laus hais tias kav liam, tus me nyuam los nkees heev heev thiab ces yawg laus tuaj kiag tom vaj tom tsev thiab yog vaj yog tsev. Ces hmo ntawd yawg laus wb tseem maub los, los txog tom tsev ces mam los xeem ua hmo noj, ua hmo noj tag ces mam li rhaub tshuaj kib paj hmoo rau yawg laus ua neeb. Yawg laus mas nim ua txhij ua txhua pab kuv tus me nyuam mas pab tiag tiag lub txiaj lub ntsig ces kuv yeej tseem nqa raws, kuv yeej tsis tso pov tseg. Ua thaj neeb no tag nqis los ces yawg laus hais tias tsis ntshai li lawm. Hnub no yawg laus tuaj ces yawg laus tuaj tos tuaj raws tau los lawm ntag, kom tsis ntshai li lawm ntag. Kaj ntug tag kis mus ces yuav no quaj plhu yuav liab, di ncauj yuav tshiab, yuav loj hlob yawm vos lawm, mas kom ib thaj neeb tsis tau ua, ib thaj yaig tsis tau tsawv lawm ntag. Ua cas hmo ntawd sib sib tham tag kis ntuj kaj, xa yawg laus rov qab mus tsev, kuv los txog ces kuv niam pub mov rau kuv tus me nyuam noj. Ces tus me nyuam ces nqos lawv lus nqos lawv lus npaum nkaus li lub zeb uas nqis zoo zoo tas zog li. Zoo siab heev lauj, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Kuv hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias niam thiab txiv, hnub no yawg laus tuaj kho tau kuv tus me nyuam zoo lawm tiag. Es cas txom nyem tag npaum no yuav muab dab tsi coj mus ua yawg laus thiab phauj nkawd tsaug? Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias ab, phauj thiab yawg laus nkawd yeej paub ntsoov hais tias yus txom txom nyem mas nyab nyuam qhuav tuag taig nta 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 nyab taig, lawv yeej paub tias yus txom txom nyem os, es yus tseem ua tsaug lo lus qhuav xwb los lawv yeej zoo siab kawg lawm es nco lawv lub txiaj lub ntsig xwb. Ces kuv hais tias niam, yog li ntawd ces thov kuv txiv neb pab zov kuv ob tug me nyuam no, kuv mus pab phauj thiab yawg laus lawv ua teb ob peb hnub es mus ua phauj thiab yawg laus nkawd ib los tsaug. Kuv txiv tias cas yuav maj tag npaum, es xyov yog hnub no ua cas tus me nyuam no thiaj noj mov heev npaum li no thiab kom ua ntsuas maj heev. Tos ib ob hnub tso tiv tam tus me nyuam no seb tus me nyuam no zoo cas tso. Kuv txiv tej hais kiag lo no ces kuv ho ntshai thiab, tab sis kuv tias li cas los yeej zoo xwb xwb, rau qhov yawg laus yeej tias zoo xwb xwb. Ces tiv tam tus me nyuam ntawd tau ob peb hnub ces tus me nyuam ntawd noj noj mov ho tus me nyuam ntawd tsis quaj hmo ntuj lawm. Koj pub mov tsau tsau ces hmo ntuj nws pw ib hmo ib hmo. Ces tus me nyuam tsis quaj lawm ces kuv thiaj li ntseeg tau tias kuv tus me nyuam no ces yawg laus tuaj cawm nws. Es nws tus mob zoo lawm ces yawg laus lub txiaj lub ntsig ces kuv yeej ev rawv ces thaum no ces kuv thiaj li tuaj mus pab yawg laus thiab phauj lawv ua teb, ces kuv tuaj mus rau ib pas cawv pe yawg laus thiab phauj nkawd ib leeg ob pes. Vim yog muaj nkawd yog niam yog txiv tam lub ntuj es cawm cawm kuv tus me nyuam es kuv tus me nyuam thiaj li rov qab tshiab, tus me nyuam thiaj rov qab noj mov lawm. Ces tsis muaj ib yam dab tsi uas kuv yuav muab rau nkawd, tab sis lub txiaj lub ntsig ces kuv yuav ev rawv es kuv ua nco ntsoov, kuv yeej tsis tso tseg. Es hnub no kuv tuaj ces no kuv yuav tuaj pab nkawd ua liaj ua teb ob peb hnub. Ces phauj hais rau kuv hais tias, Kav liam mas me tub, koj tshuav koj ob tug me nyuam thiab es no twb tsis muaj leej twg zov ces kav tsij mus, mus zov koj ob tug me nyuam tsam koj niam lawv maj maj. Ces kuv tsis kam mus li ces kuv tias kuv yuav pab phauj lawv ua teb ob peb hnub. Ces ntuj kaj tag kis peb mus teb ces phauj tseem hais rau kuv tias, Me tub, nyab xiam tag, koj txom txom nyem tas zog li, ces koj ho tsis yuav ib tug nyab los pab koj ua teb thiab los hlub ob tug me nyuam es tus me yau tseem mos mos. Kuv hais rau phauj tias, Phauj, kav liam os, tej poj niam no ces yus yuav hnub twg ces yeej tau hnub ntawd kawg os, tab sis mas ntshai ntshai tsam yuav tau los ces lawv ho tsis hlub yus ob tug me nyuam. Es yus tau niam xwb, me nyuam tsis tau niam ces kav liam, kuv zov kuv tej niag me nyuam no kom loj tso, yuav yuav los mam yuav. Phauj tseem tias, Txhob ua li koj, koj yuav cas zov ob tug me nyuam no loj koj mam li yuav nyab na? Seb koj puas nyiam phauj cov niag ntxhais, yog koj nyiam no ces koj tuaj coj ib tug mus zov koj ob tug me nyuam, coj ib tug mus nrog koj nyob es phauj yuav tsis noj tshoob loj, phauj yug tau ntxhais coob coob li phauj yuav muaj ib tug rau koj no. Ces kuv tseem luag ntxhi na, ces kuv tseem tias, Phauj, txhob dag lauj. Luag tej hais tias dag ruam ces ruam muaj siab no. Ib chim ces kuv tuaj coj thiab kuv tuaj yuav ces thaum ntawd ces koj ho yuav tuaj ntaus ntaus rov qab na. Ces phauj tias, Tiag tiag ho me tub, koj ob tug me nyuam me me tas zog thiab koj txom txom nyem, phauj twb yug tau ib nyuag pab ntxhais no, ntshe koj tsis nyiam xwb, yog nyiam no ces kav tsij tuaj tham, coj ib tug mus nrog koj nyob. Ces thaum phauj tso tso dag nrog kuv li no, ces kuv mam li ras dheev ntsia phauj cov ntxhais. Thaum ntawd mas phauj muaj peb tug ntxhais hluas nkauj rog. Tus me yau ces lub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 13 xyoo ntau rau 14 xyoo ntawd. Ces kuv ntsia ntsia ces ob tug hlob mas lawv muaj hluas nraug lawm thiab lawv ho tsis nyiam yus. Ces tus niag yau ntawd ces nws ho yeej yus hais li cas nws luag ntxhawv ntxhi rau yus li ntawd xwb. Nws niam hais tias seb nws puas kam es yuav yus no los nws yeej hais tias, Hab, yus niam kam kam yuav nws os, hais no xwb ces yus yeej paub tias nws nyiam yus lawm. Ces kuv tuaj pab phauj nkawd ua teb ib as thiv li ntawd ces kuv tseem nyiag nyiag tham nws ces zoo nkaus li nws yeej kam yuav kuv thiab ces kuv tuaj nrog phauj nkawd ua teb ces cuag li kuv cia li no tuaj pas nkawd ib tug ntxhais, ces coj nrog kuv los tsev los ua kuv tus poj niam. Phauj thiab yawg laus nkawd yeej hlub yus kawg, lawv yeej paub tias yus txom txom nyem tshoob kos los lawv yeej tsis noj loj, lawv noj me me xwb. Ces tej kwv tej tij, tej niam tej txiv lawv sawv daws kuj sib pab sib pab nta tau kuv tus poj niam no rau kuv. Mas kuv tus poj niam lub hnub nyoog yeej tseem mos mos na, thaum kuv yuav ntawd ces yeej yog me nyuam yaus xwb, hnub nyoog 13 14 xyoo ces nyuam qhuav txawj coj khaub ncaws xyoo ntawd xwb los mas, ces kuv cia li yuav los ua kuv tus poj niam. Mas yeej hais kiag hais tias kuv tus poj niam lub me cev ntaj ntsug ces kuv no yeej yog tus tev ntawv nrov rhej, ces ntshav yeej liab plwb ploog xwb ntag. Kuv yeej zoo siab tshaj plaws, sim neej no yeej xav hais tias sau siab hlo hlub kuv tus poj niam no. Thaum kuv tus poj niam no los txog ces nws yeej los ev tus me yau, pub mov rau noj, mus qhov twg los yeej coj tus me hlob, ua rau kuv no zoo siab tshaj plaws tuaj zog zis khwv lub neej. Kuv tus poj niam ces yeej zov kuv ob tug me nyuam ntawd nyob hauv tsev, ho kuv ces yeej rau siab mus ua liaj ua teb. Ua tom qab no kuv txiv los ho cem cem hais tias peb pab kwv tij yuav tsum no kawm es tej niag kev cai Hmoob es ua ib sim neej xwb, es yus mus pe pe luag, yus mus thov thov luag lawm es cia kom luag ho tuaj pe yus thiab luag ho tuaj thov yus thiab, thiaj tsim nyog yus ua neeg ib zaug. Es yus ib pab kwv tij no es tsis muaj ib tug txim txiaj, tsis muaj ib tug kom paub kev cai Hmoob li, luag teb chaws yuav cas saib taus. Ces kuv yog ib tug uas yog kuv nyiam peb kev cai Hmoob heev, thiab kuv kuj yog ib tug uas nyiam phooj nyiam ywg, nyiam haus dej haus cawv thiab. Kuv yeej coj cawv tus, ces kuv txiv hais tias kom kuv yuav tsum kawm, rau qhov tias kuv yog ib tug coj cawv tus thiab kuv yeej yog ib tug tau cawv tshaj. Kuv muab lub sij hawm nruab hnub mus ua teb, muab lub sij hawm hmo ntuj los kawm peb txoj niag kev cai Hmoob. Tom qab no kuv kuj paub nyuag me ntsis me ntsis thiab, lawv mus noj tshoob noj kos tej los lawv pheej kom yus mus. Ces yus nrog lawv mus ces yog ib tug neeg nyiam nyiam kawm, ces koj mus zaum nram luag ib sab ces luag yog tus txawj, ces luag qhia qhia koj ces koj ho ua tau, ces ua ob peb zaug xwb ces zoo nkaus yus ho cia li ua laib lawm. Rau qhov ntawd los kuv ho nyiam nyiam kawm qeej tas zog li, rau qhov tias qeej ces kuv yeej nyiam puag thaum ub los lawm. Ces kuv los mus kawm kawm qeej ces kuv ho txawj qeej thiab lauj. Ces peb lub zos no yog ib lub zos loj loj heev li, ces thaum koj txawj li no lawm ces luag yuav tuaj thov yuav tuaj vam txog koj, mas peb Hmoob npab nauj mas lawv muab liaj teb saib hlob hlob os. Thiab cov poj niam yog hais tias siab tsis loj ces koj mus ua tsis tau na, vim koj mus ua tej no ces koj yuav mus lawm tsheej ob peb hnub ces liaj teb tsis qig li. Ces kuv ho yog ib tug niag neeg siab sib thiab, yus los yeej nyiam thiab, ces yog lawv hais tsis txog xwb, yog lawv thov txog lawm ces yeej mus pab kom tau. Los rau tom qab no, kuv tus poj niam no wb yug me nyuam tuab tuab tas zog. Thaum wb los mus yug muaj plaub tug me nyuam ntawd ntxiv kuv ob tug thiab ces rau tus lawm. Ces cov me nyuam ces tug hlob tug tsis ntau xwb ces tus pem los yuav noj, tus nrad los yuav noj ces sib tw quaj. Ces thaum no kuv ho nyiam nyiam mus hauj lwm zej zog thiab, ces hais kiag hais tias me tub me nyuam ces kuv yeej tsis tshua xum cai na. Khoom kiag thaum twg ces rau siab ntso mus ua teb. Ua ua liaj ua teb lawv tuaj raws txog tseem yus nyob nram teb liaj teb fab qas hnyo los lawv thov thov pe pe yus ces yuav tau los. Ces kuv yeej tso plhuav hauj lwm hauv vaj hauv tsev tseg mus pab kwv pab tij pab zej pab zos, ces kuv tus poj niam no lub siab muaj ntsis nqaim thiab muaj ntsis me. Vim hais tias peb lub zej zog loj loj dav dav ces yeej mus hauj lwm zej zog ntau xwb, yus tej liaj tej teb ces yeej ua tsawg. Ces poj niam los coj coj me nyuam thiab, ces kuv poj niam chim chim siab, ces kuv tus poj niam cem cem hais tias yog kuv pheej mus pab zej zog npaum li no ces kom zej zog nqa tuaj rau peb noj xwb es kom peb txhob khwv. Ces yus yeej paub hais tias tus poj niam siab me ho tej niag hauj lwm kwv tij no ces yeej yog hauj lwm sib pab ces yus yeej tsis hais li cas. Tiam sis tsis yog nws hais rau yus xwb. Dhau qhov ntawd ces luag tej tuaj thov yus ces nws pheej los teb. Ces nws hais rau lawv hais tias tsis khoom, tsis paub hais tias tej me nyuam no quaj ntsuag qees, yuav noj yuav haus liaj teb fab qas hnyo li cas, es pheej yuav tuaj thov yus mus, es ua ib zej zog no es tag rau yus lawm cas. Ces tus poj niam ua hav heev ces tus poj niam tias tsis pub mus li ntag. Yus siab ntuj ntev yus hais tias koj niam, li cas los tej liaj teb no wb mam li ua tom qab, kuv mus pab kiag lawv ib hnub los yog ib ob hnub tso kuv mam rov qab los ua. Lawv twb hais tias li cas los tsis muaj neeg li lawm ntag, yeej thov thov kawg kiag tsis laib lawm thiaj li tuaj txog ntawm yus no, es cia mus pab lawv tso kom dhau lawv txoj hauj lwm ntawd ces lawv mam li tso ib ob tug neeg mus pab yus ua teb. Los kuv tus poj niam tsis kam li ntag, kuv tus poj niam hais tias tsis pub mus li ntag. Yog hais tias no tseem mus los txog thiab ces sib nrauj xwb ntag. Ces xav tias nws lam hais thiab tsis tag li ntawd los yus txiv neej niag siab loj loj ces koj tsis xav kom lawv tu siab vim lawv twb pe yus lawm. Ho yus los twb lees lus lawm thiab, yog yuav rov qab thim lus ces tsis yog txiv neej yawg ces kuv tseem hais tias li cas los poj niam hais ntawd tab sis kuv mus xwb. Ces mus kiag thib no los txog ces kuv tus poj niam chim kiag na, khiav kiag kwv tij ntag hais tias tsis yuav kuv li lawm ntag. Vim rau qhov hais tias kuv muab kuv tus poj niam thiab cov me nyuam saib qis dhau li lawm, kuv muab no tej neeg zej zog lawv tej hauj lwm no saib hlob saib loj tshaj lawv pab niam tub lawm ces kom kuv ua neej nrog kuv txoj hauj lwm, kom kuv ua neej nrog cov neeg zej zog no xwb, nws tsis yuav kuv li lawm. Wb tau sib hais ntau ntau zaus hauv kwv tij. Tej thaum mus sib hais yus kuj yog tus txhaum. Tej thaum mus sib hais ces kwv tij yeej phua kiag lub ntsiab hais tias kom nws siab loj me ntsis, es kom yuav tsum fwm yus thiab es zej zog thiaj saib taus yus. Yus yog ib tug neeg paub kab lig kev cai Hmoob lawm ces sawv daws zej zog yeej yuav vam, tab sis yog tus niam tsev saib tsis taus ces zej zog yuav saib yus tsis taus thiab. Los kuv tus poj niam yeej ua heev li heev rau tej kwv tej tij, ces ua ua ces zoo nkaus li tej kwv tij ntawd lawv cia li dhuav wb tag li ces lawv cia li muab cav hais tias yus tus poj niam mas yog ib tug poj niam siab me, yog ib tug poj niam siab nqaim, mus ib rooj qhov twg los txog ces yeej tau mus sib tham kwv tij hais tias yuav sib nrauj tim yog rooj plaub rooj ntug ntawd es no mus los thiaj li sib nrauj xwb, tim yog rooj tshoob rooj kos ntawd xwb. Lawv pheej muab cav muab hais li no ib tug dhau ib tug ces nrov ncha zej ncha zos. Ces yog hais tias tej thaum lawv mus thov tsis tau neeg tiag tiag, lawv nkag khuav tuaj txog ces lawv yeej rau kiag ib pas cawv rau nws thiab, ces lawv yeej hais tias seb nws puas kam, yog hais tias mus los tsis muaj teeb meem mas lawv thiaj coj mus thiab, ho yog mus los txog yuav sib nrauj, yuav nrov mus txog kwv txog tij no kwv tij tau kho wb ces lawv xum tsis coj yus mus. Tsis tag li ntawd los seb yuav yuav nyiaj npaum li cas tso, lawv mam li muab nyiaj ntiav zog pab yus. Ces kuv tus poj niam ces hais tau tau, ces yog hais tias kuv mus lawm no ces kuv tus poj niam yeej hais tias liaj teb ces tshuav npaum li no, es yog nej kom nws mus ces seb nej puas nrhiav neeg tuaj ua nws txoj hauj lwm, seb nej puas nrhiav neeg tuaj ua nws tej liaj tej teb xwb. Ces tej thaum ces lawv nrhiav tsis tau neeg li lawm tiag tiag ces cas pes lawv yeej tau ntiav neeg kiag mus ua yus tej liaj tej teb ntawd. Ho yog hais tias lawv tsis muaj nyiaj, lawv txom nyem thiab lawv vam yus lub dag lub zog, vam yus no txoj kev paub lawm los lawv tsev neeg ntawd yeej sau nthwv mus pab yus ua yus tej liaj tej teb. Ces pheej ua li no los tau ib ntus ces zoo nkaus li neeg zej zog hais hais lauj. Ces thaum no ces ua rau kuv yeej chim thiab no, vim ib sim neej kuv yuav tau kuv tus poj niam no los lub hnub nyoog mos mos yau yau. Ces yeej hais kiag hais tias kuv yeej hlub hlub nws, tsis yog hais tias tsis hlub, kuv yeej hlub hlub nws. Es me nyuam tuab ntws tuab ntws xwb ces me nyuam coob coob ces yeej paub tias nws ua liaj ua teb ua tsis tau ces kuv ua tau li cas ces yuav li ntawd xwb ces kuv tus poj niam ho tsis fwm kuv thiab ho muab kuv rhuav rhuav rau neeg zej neeg zos ho hais hais rau tej kwv tej tij tsis txuag lawv ces zoo nkaus tej kwv tej tij lawv tag txoj kev cia siab. Tseem yus siab loj los yog poj niam siab me ces lawv yeej tsis tshua vam tsis tshua xav thov yus. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias koj niam, koj siab loj me ntsis mas, es tsim nyog koj yuav zoo siab uas koj los yuav tau ib tug txiv zoo li kuv es paub txhua txhua tsav txhua yam es tej kwv tej tij neeg zej neeg zos uas lawv xav tau kev pab los ntawm kuv, es lawv saib kuv tsim nuj tsim nqi los yeej saib koj raug ntsej raug muag thiab, es koj yuav tsum tau fwm kuv thiab no los kuv tus poj niam ua hav heev hais tias tos txom nyem thiab tos pluag tag npaum li no los vim yog yus pheej mus hauj lwm kwv hauj lwm tij nkaus nkaus xwb, es lub niag neej thiaj pluag tag npaum li no es ntshaw ib daim tshiab hnav los thiaj li tsis tau hnav, ntshaw ib daim qab noj los thiaj li tsis tau noj, mas niam ntshaw ntshaw tas zaj tas zog, lub siab ces yeej liab khiav txog txoj kev ntshaw noj ntshaw hnav xwb. Tos luag es luag muaj noj muaj hnav los vim luag tej txiv tsis mus hauj lwm zej zog es rau siab khwv lub neej. Ho tsuas pom kuv xwb es pluag tag npaum li no los vim yog kuv muab tej kwv tej tij tej zej tej zos no saib hlob dhau lawm. Yog hais tias kuv tsis hloov tiag tiag, yog kuv pheej coj li no xwb ces nws tsis yuav kuv, pluag dhau lawm, txom nyem heev lawm. Ob, thaum tus poj niam 9 zaug 10 zaus los cem tib lo hais tias yuav tsis yuav yus xwb. Ces yus txom nyem ob peb zaug dhau los lawm, yus ua li no twb tsis yog hais tias yuav ua kom puas koob puas npe, twb tsis yog tham hluas nkauj ua plees ua yi. Yus mus hauj lwm kwv hauj lwm tij, hauj lwm zej hauj lwm zos, lub txiaj lub ntsig lawv yeej nco, es lawv yeej tuaj thov yus muaj txiaj muaj ntsig yus thiaj mus thiab los yus tus poj niam hais tias yog yus mus ntau ces yuav muab yus nrauj, yog yus tsis mloog nws hais ces yuav tsis yuav. Ces kuv no mas ua yawg ntsuag ib zaug dhau los lawm ces kuv ntsib txoj kev txom nyem lawm ces kuv yeej paub paub kawg. Ces txij li hnub uas yog kuv tus poj niam nws tau hawv thiab nws tau hais rau kwv rau tij, rau tej niam tej txiv rau yus hais tias yog yus tsis tsum tiag tiag ces nws yuav muab yus nrauj ces kuv kuj tseem phoj me ntsis na. Phoj kiag ntshaus kiag, yuav tsum tau yuav yus tus poj niam hais thiab vim muaj yus tus poj niam yus thiaj li ho muaj hnub no thiab. Ces yuav tsum tau mloog tus poj niam lus thiab es txhob mloog zej zog heev heev, txhob mloog kwv tij tag tag, ib tsam yus lub neej tawg yus lub neej puas rov qab ntsib txoj kev txom nyem tsis muaj twg pab. Ces kuv kuj yuav li kuv tus poj niam hais, mloog li kuv tus poj niam lus. Tom qab no muaj ib hnub twb yog peb tus txiv hlob kiag, nws tus tub ntxawg yuav nyab. Kuv yeej paub hais tias yuav nyab tiam sis mas lawv ho tsis no tuaj thov txog los yog lawv ho tsis hais kuv ua ntej na. Ces tag kis ntawd ces kuv tus poj niam twb tseem cuab tib ntxo mus nram teb lawm, ces mus teb no ces yog sau pam sau lev tim txhuv noj ces mus pw lawm. Ces nyuam qhuav mus txog ntua teb xwb ces lawv twb tuaj raws kuv. Ces hais tias li cas los kom kuv mus, ces kuv tus poj niam tsis pub ntag, hais tias ua cas no yuav mus es nyob pem tsev ho tsis tuaj hais. Twb npaj txhuv noj npaj pam vov lev pua tej tag tuaj txog teb li no lawm ces tsis mus lawm, mus thov lwm tus. Tseem hais tias mus los kuv pab niam tub yeej tsis tau luag pw ces tsis pub mus lawm, kuv tus poj niam yeej txiav tu nrho ces kuv tsis pom qab hais cas na. Ces kuv kuj tsum thiab, rau qhov tias tsis pom qab yuav hais, yus tus niam tsev qhov ncauj pawv puab ces yuav li tus poj niam hais xwb. Ces tus kwv tij ntawd rov qab los lawm, ces nws rov los txog ces thib no ces hlob thiaj li hu xov tooj tuaj ces hlob hais tias, Me tub, ua koj yuav yuav koj tus poj niam lus, koj yuav mloog koj tus poj niam hais los koj yuav mloog kuv ua txiv no hais? Lawm hnub raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus los yeej kawg kuv tus no lub qhov ncauj xwb na. Ho koj yuav tau koj tus poj niam ntawm no los twb yog muaj kuv tus no xwb thiab ne, es kuv lub txiaj lub ntsig koj tseem tsis nco li lawm cas? Ua cas hnub no kuv ntsib txoj kev txom nyem es kuv vam kuv thov txog koj, koj tseem pab tsis tau kuv thiab? Ua cas nej tej me nyuam no es peb txoj kev hlub pab nej yuav poob qhov ntuj tag li lawm? Lub txiaj lub ntsig nej tsis nco nej tsis ris li lawm cas no rau kuv. Ces kuv tias, Au hlob, twb yog hais tias npaj no pam vov lev pua tuaj teb no tag lawm ces kuv los los nyab lawv tsis tau luag thiab. Ces hlob hais tias, Hlub poj niam yuav tsum hlub kom xwm teb xwm chaw me, ua cas hlub tsis xwm zej xwm zos li? Es tus poj niam thiaj li tsis ntshai yus thiaj tsis fwm yus zoo li koj ntag. Kav tsij cia nws nyob nram teb ko, nws pw nws nram teb ko ua teb, kav tsij los mus kuv tej hauj lwm tso, hnub puav mam li lawv qab. Los tam sim no na, yog tsis los ces txiav kiag kev txiv tub hnub no ntag na, muaj plaub muaj ntug tsoom vam kuv li lawm na. Ces nws muab xov tooj tua lawm. Ces kuv thiaj li hais kuv tus poj niam tias, Au koj niam, hais mas hais li ntawd tab sis hlob hu tuaj cem cem hais li no hais li no ces tej zaum nej cov niam tub seb pom tau luag tsis tau luag los peb rov qab mus tsev. Ho yog nej tau luag los neeg twb pw coob coob ces nej pw nram teb no, heev kawg los kuv mus ob hmos xwb ces los lawm. Ces kuv tus poj niam ua ntuj liab teb ntsuab ntag hais tias yog kuv tseem mus kiag thiab ces nws sau nra mus neej tsa xwb ntag, nws tsis nyob li thiab. Ces kuv tsis pom qab ua cas, kuv xav tias lwm tus sab nraud mas tawv dhau tab sis no yog yus tsev neeg lawm tiag ces poj niam tsis kam los los kiag, los txog muaj dab tsi mam tham ntag. Kuv tseem cia li los lawm thiab mas ces kuv los dhau plaws kuv tus poj niam lawv sau nra khiav neej tsa tiag li hais na. Ces tib no ces mus kuv tus hlob no rooj tshoob los txog ces poj niam khiav neej tsa ces poj niam hais tias cuaj kaum los tsis yuav li nrauj xwb ntag ces hlob hais tias poj niam phem ntawd kom tsis muab nrauj kiag xwb no tab sis tiag tiag lawm. Thaum lawv hais mas hais li tiam sis yus nrauj poj niam tag nrho me tub me nyuam quaj ntsuag qees, yuav noj yuav haus yuav noj yuav hnav, tsis muaj twg nrog yus hlub. Yus tus poj niam nws yug nws thiaj hlub xwb ces kuv tsis yuav li lawv hais thiab ces kuv tig rov qab tuaj thov cov neej tsa. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias yog rov qab los zaum no es yog hais tias kuv tsis tawm lub zos no ces nws tsis yuav kuv lawm. Txom txom nyem li nyob lub zos no los yeej muaj tsis tau pluag li pluag xwb. Es nws tus nyab thiab nws tus nus nkawd twb khiav tawm mus nyob rau hauv nroog es mus ua zog es no twb tsis ua teb twb tsis tiv tshav tiv nag. Lawv twb nyob txaus noj txaus haus lub neej kuj muaj xwm teb xwm chaw thiab. Ces yog hais tias kuv kam tawm lub zos no ces nws mam yuav kuv, ho yog hais tias kuv tsis kam tawm lub zos no ces nws tsis yuav kuv li ntag. Ces kuv thiaj li tau mus lav tog rau neej rau tsav hais tias yog li ntawd ces txij hnub no tod kuv mam yuav kuv tus poj niam hais mloog kuv tus poj niam lus tso tawm los tawm es wb mam li mus raws dab laug thiab niam dab laug nkawd. Ces lav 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 kuv tus poj niam ces kuv tus poj niam thiaj zoo siab rov qab los na. Ces poj niam rov qab los zaum no ces cov niag kwv tij lawv muab wb ob leeg cem cem tas zog li thiab ces tsis muaj ntsej muag tawm mus fiv leej twg li. Vim hnub no kwv tij niam txiv lawv tsis fwm yus ob niam txiv li lawm na, lawv hais tias tsis tsim nyog yus ua npaum no yog yus ib tsev neeg xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kuv tus niag poj niam siab me dhau lawm, lawv hais no thiab ces Muaj dab tsi los lawv cia li tsis hlub yus, ho muaj noj muaj haus muaj qhov sib qhov hnyav los zoo nkaus luag cia li tsis hais yus ces thab txim txiaj dab tsi lawm thiab. Ces rov qab los thib no ces kuv tus poj niam no nws zoo zoo siab tas zog li. Ces nws hais tias txom txom nyem li ces cia wb tawm lub zos no mus es yuav xa me tub me nyuam mus kawm txawj kawm ntse es kuv mus ua zog. Es nws yuav mus no nyob nrad ua zog thiab es thiaj li tau nyiaj xwm tej me nyuam no kawm ntaub kawm ntawv thiaj li txawj ntse, nyob hauv no ces ua luag qhev rau qab zej hauv zos xwb. Es yus tsis muaj noj los luag yeej tsis paub. Kuv tus poj niam hais ib txhia mas yeej yog lus thiab ib txhia mas yus kuj yuav tsis tau lawm, tab sis li cas los yog yus tus niam tsev ces yeej tau ua xwb. Xyoo ntawd wb los mus muab wb cov qoob loo ntawd ua ua ib xyoos sau los tsev tag ces noj peb caug tag ces kuv tus poj niam wb thiaj li muag tsev muag av ces wb thiaj li khiav tuaj mus raws dab laug thiab niam dab laug nkawd. Mas lub paub maim tiag tiag wb khiav tsis teb tsaws chaw hnub no ces yog los mus nyob hauv nroog es los mus xwm tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse na. Ces kuv tus niam tsev no los mus nyob raws niam dab laug ces niam dab laug no mas nws yog ib tug neeg uas nws nyiam nyiam pleev qhaub peeb, nws nyiam nyiam ua zoo nkauj heev li. Ces dab laug thiab niam dab laug nkawd twb tsis sib haum, nkawd twb sib cav sib ceg ntau zaus yuav sib nrauj vim qhov niam dab laug no ua khwv khwv ces nyiag nyiag tham hluas nraug thiab. Ces wb los mus raws nkawd ces kuv tus poj niam yeej hais tias, Ua cas niag niam dab laug ntawd yuav ua li ntawd? Es no ua li ntawd yeej tsis yog lawm, nws yeej tsis nyiam niam dab laug tus ciaj pwm kiag li thiab. Ces kuv yeej hais rau nws tias, Koj niam na, niam dab laug yog ib tug neeg zoo li no los wb yeej raws nkawd kawg tiam sis mas koj txhob xyaum niam dab laug na, koj txhob coj li niam dab laug na. Los kuv tus poj niam yeej tias, Kuv ntxub li ntxub uas kuv yuav cas xyaum na, kuv twb tsis nyiam kiag li os. Kuv tus poj niam yeej hais li no xwb. Ces ib sim neej kuv tus poj niam yog ib tug niam tsev Hmoob npab nauj, kuv yeej yuav nws lub hnub nyoog mos mos. Qhaub peeb los nws yeej tsis txawj tha, di ncauj los nws yeej tsis txawj pleev, yeej nyob tib tug niag ntsej muag hiav hiav dub dub, hnav ris hnav tsho yeej muaj ob peb ce sib hloov xwb, los nws yeej tsis nco qab nroo. Tseem hais tias khau es yuav rau yus tej niag khau txiv neej xwb los nws yeej tsis nco qab yuav hais. Txij li thaum wb nyaib los nyob rau hauv nroog ces kuv mus ua zog ib hlis no 2 lab tawm 3 lab tej. Ua ua tom qab no ces kuv ho mus nrog lawv tsav tsheb ces ib hlis no 5 6 lab. Ces kuv yeej yog ib tug neeg uas kuv ib txwm txom txom nyem, kuv hlub hlub poj niam me nyuam, kuv yeej tsis siv ib phav nyiaj kiag, kuv muaj li cas kuv lam nrog lawv noj li ntawd xwb. Kuv yeej tsis siv li nyiaj hli tawm plaws ces kuv yeej xa ntshaw ntshis los rau kuv tus niam tsev, vim hais tias kuv poj niam thiab me nyuam lawv coob coob leej ces kam noj kev haus yeej yog kuv tus poj niam nrhiav tag nrho xwb. Ces xa los rau kuv tus poj niam xa txhawb kuv cov me nyuam mus kawm ntawv. Ces kuv tus niam tsev nyob hauv tsev ces nws yeej mus lav luag tej paj ntaub tej los ua, muaj li cas los nws yeej lam khwv lam nyob lam noj li ntawd, nws yeej tsis nroo kiag li. Txij li thaum wb tuaj nyob wb li no, wb tuaj mus ua wb zog li no lawm, ces hais kiag hais tias wb ua neej sib hlub lawm mas, vim hais tias wb nyob rau pem zej pem zos yeej sib sib hlub thiab los muaj muaj teeb meem txog los ntawm tej niag yus mus pab pab kwv tij zej zog ces zoo nkaus li thiaj li tsis kaj siab xwb. Wb tuaj nyob li no ces tso plhuav tej niag hauj lwm ntawd tseg ces yus tus poj niam thiab yus ces yeej hais lus zoo zoo, yeej tsis muaj lus sib cav sib ceg li. Tiam sis kwv tij tsis tshua muaj ces yus yeej rau siab ntso khwv lub neej, es kom muaj ib hnub twg es yus lub neej muaj es kwv tij thiaj rov qab poog yus na. Ces kuv yeej rau rau siab khwv os lawm. Kuv ncaim tuaj mus no lawm ces yeej nyob nruj nrug deb poj niam me nyuam tshaj plaws, nco mas yeej nco kawg kiag tiam sis vim txoj kev txom nyem ces khwv tau nyiaj npaum li cas los xa los, khwv tau nyiaj npaum li cas los xa los. Ua ua tom qab no kuv tus poj niam no wb tsis nrog dab laug nkawd nyob lawm, wb thiaj los mus yuav tau ib nyuag qho av ua tau ib lub tsev wb nyob wb. Ces thaum no me nyuam los kuj loj zom zaws lawm thiab, kam siv nyiaj txiag los kuj ntau, ces kuv txoj niag kev ua zog no xwb ces yeej hais kiag hais tias txom nyem tsis tshua txaus poj niam me nyuam noj haus. Vim hais tias ntiav nqi me nyuam kawm ntawv thiab yuav ris yuav tsho tshiab tshiab me nyuam hnav ces yeej txom nyem na. Ces thaum ntawd kuv tus poj niam nyob pem tsev ces nws hais tias nws yuav mus ua zog, ua suav zog lauj, mus nrog lawv muag khoom pem tej tab laj lauj no ces kuv mas kuv yog ib tug neeg uas kuv hlub poj niam tiam sis kuv khib khib poj niam thiab. Es kuv hais tias kuv tsis pub nws mus. Es nws txoj hauj lwm ces yog nyob hauv tsev ua tshais hmo me nyuam noj, ntxiv ntxhua me nyuam, thiab yog nws nquag ces mus nqa luag tej paj ntaub los ua xwb. Es kav tsij zov kuv cov me nyuam xwb tso kuv mam li yog tus mus khwv. Ces nws tsis kam li na, nws hais tias kuv ib leeg khwv xwb tsis txaus noj tsis txaus hnav, txom txom nyem li, ntshaw ntshaw tshiab ntshaw ntshaw zoo. Kuv tias koj niam, ntshaw los kav tsij yuav, kuv twb xa nyiaj txhua txhua lub hli los rau nej cov niam tub ces ntshaw daim twg kav tsij mus yuav noj kav tsij mus yuav hnav na. Es li cas los kuv tsis pub koj mus no ces kuv txwv txwv nws txoj kev uas nws yuav mus ua luag tej zog vim rau qhov kuv twb pom pom lawm, lawv cov poj niam ib txhia mus ua ua Suav zog ces ib chim ces Suav thab lauj, ib chim ces mus cuab rau Suav lauj no ces ua ua ces tus poj niam cia li fav siab los mus ua rau lub neej tawg ces kuv thiaj li tsis pub kuv tus poj niam mus. Ces kuv tus poj niam nws los taij thaum twg ces wb pheej sib ceg pheej sib cav, tsis pub mus ces kuv tus poj niam tias kuv muab nws khoo dhau lawm. Ua cas kuv yuav kav nws nruj ua luaj? Kuv yuav nws puag thaum lub hnub nyoog tseem mos mos ib sim neej, ib tug txiv neej nws yeej tsis tau pom li es tsis tsim nyog nws yug los ua neeg. Es cas kuv niam kav nws nruj tag npaum, cas niam khoo nws ua luaj, nws yeej paub tias nws muaj txiv kawg nws yeej tsis lam thab luag tej. Kuv tias yeej yog koj niam, kuv yeej yuav koj mos mos kawg, tiam sis hnub no koj yog kuv tus poj niam, koj yog kuv ib tug niam tsev. Kuv twb tuaj mus khwv nyiaj lawm ces kav tsij nyob twj ywm hauv tsev xwb los kuv tus niam tsev nws nrhiav teeb meem ua rau wb sib sib ceg ces nws tias kho siab dhau lawm, nyob hauv tsev los nyob ib leeg xwb ces kom kuv yuav lub xov tooj rau nws es nws thiaj li tau no kov xov tooj thiab tsis laj laj nyob ces kuv yeej xav tias tsis yuav, tiam sis yog kuv tsis yuav xov tooj ces ntshe nws yuav mus ua no Suav zog tej, nws yuav nrhiav kom tau ib txoj hauj lwm ua xwb ces poj niam hais li cas ces yuav li ntawd. Ces kuv tseem yuav tau ib lub xov tooj rau nws ces nws mam li xyaum los mus mloog dab neeg, mloog neej neeg na. Ces thawj thawj tug uas nws nyiam tshaj plaws uas kuv hnov nws mloog txhua txhua hnub txhua hmo ces yog niam Ntsuab Teev. Ces thaum nws teeb xab tib los mus mloog dab neeg lawm ces koj hais lus ces kuv tus poj niam no mas twb tsis tshua teb os, vim rau qhov tias nws teeb tib mloog lawv tas zog li. Ces nws yeej tsis xum cai, me nyuam quaj los nws yeej tsis nco qab ntxias, ho yus hais lus nws yeej tsis nco qab teb li lawm. Ces thaum xub mas kuv yeej tsis chim na, kuv zoo siab hais tias kuv yuav lub xov tooj no rau kuv tus poj niam es cas tsis hnov kuv tus poj niam nroo, cas no kuv tus poj niam no tsis nco qab nkees, nws nyob hauv tsev ib leeg nws thiaj li tsis kho siab. Tiam sis ua tom qab kuv los los tsev kuv pom hais tias kuv tus poj niam no nws zoo nkaus li nws muab mloog heev dhau lawm, zoo nkaus nws cia li yuav vwm cia li yuav npab li lawm. Vim koj hais lus nws tsis teb, me nyuam quaj los nws yeej tsis hnov, ho nws yeej tsis qab siab rau siab ntso hais tias yuav ua yam no rau tej me nyuam yuav mus kawm ntawv. Ces kuv hais rau nws tias koj niam, ua cas txawj mloog dab neeg neej neeg ces txawj mloog na, ho tsis txawj mloog ces tsum txhob mloog mloog tej ko. Thaum twg muaj hauj lwm yuav tsum ua hauj lwm, ua hauj lwm tag yuav mloog mam mloog. Ces kuv cem nws ces nws ua twj ywm ces tom qab no ces nws yuav kiag ib txoj niag xaim ntsaws pob ntseg los ntsaws pob ntseg kiag ces koj hais lus nws haj yam tsis hnov. Ces muaj ib zaug nws zaum no qhov rooj ua paj ntaub ces nws mloog dab neeg ces kuv tseem hais tias, o, mob mob nraub qaum mob mob ib ce li kom nws los pab zuaj rau kuv. Ces kuv hais nws ces nws thab niam hnov ces kuv tseem nyob pem lub niag txaj no ces kuv tseem muab sab niag khau tib cuam mus ces sab niag khau tseem thaws ces tseem tib teg nws lub niag kab taj paj ntaub nchuav kiag. Ces nws ceeb nyuag plhaw ces nws tias ua cas na, niag ntsej muag no rau kuv. Ces kuv tias, o, koj niam, kuv hais lus koj twb tsis teb kuv ne, kuv thiaj cuam khau los mob mob kuv nraub qaum los pab zuaj kuv na has. Ces kuv tus poj niam tseem hais tias, a, tuag dawb li koj xwb ces ho paub mob nraub qaum na, khwv khwv mas thiaj li voj. Tuag dawb koj xwb txawj mob nraub qaum, luag tej ua paj ntaub tsheej hnub tsheej hnub mas tus tsim nyog yuav zuaj mas yog luag tej os. Kuv tus poj niam tseem hais no ces kuv tias, o, koj niam, ua cas koj yuav hais dab tsi koj rau kuv na, kuv twb mus khwv khwv kawg nkaus, nco nco nej cov niam tub los nrog nej nyob ob hnub xwb. Es nws tias nws yeej tsis nco kuv, kom yuav mus yuav kav tsij khiav mus tsuag tsuag nws dhuav kuv li. Txhob nyob nyob, nws hais no rau kuv ces kuv tseem npau taws na, ces kuv tseem los chua ntias nws lub xov tooj, kuv tias koj niam, ua cas txij ntua thaum kuv yuav xov tooj no rau koj es koj yuav mus teeb cais mloog neej neeg dab neeg tag npaum li koj? Me nyuam quaj los koj tsis xum cai, me nyuam yuav noj los koj tsis xum cai, ho kuv kom koj ua kuv tej hauj lwm los koj tsis ua li lawm. Ces nws chua ntias lub xov tooj ces nws tseem hais tias li niam Ntsuab Teev hais os, ua cas peb cov txiv neej Hmoob no yuav mus khoo poj niam ua luaj li, cas dhuav kuv tag npaum. Ntshe muaj lwm haiv neeg, ntshe kuv mus yuav lwm haiv neeg, kuv tsis yuav Hmoob li os. Li niam Ntsuab Teev hais os, yuav Hmoob no mas cov niag txiv Hmoob no khoob khoob poj niam ho khib khib poj niam li. Yuav mus ua zog yuav mus khwv nyiaj los nim tsis pub, mas pluag li pluag txom nyem li txom nyem xwb. Nws tseem hais li no ces kuv tias niam Ntsuab Teev twg na? Nws tias, Ab, koj tsis muaj pob ntseg hnov tus hais dab neeg neej neeg hauv no los? Tus no ces yog niam Ntsuab Teev na mas. Thaum no ces kuv ua twj ywm lawm na, kuv tsis teb lawm vim rau qhov kuv yeej paub tias teb los yuav muaj lus ces kuv tsis teb lawm ces ua cas txij li thaum ntawd los ces nws pheej muab niam Ntsuab Teev coj los hais tas li. Koj ib nyuag ua li cas koj ib nyuag hais li cas los nws tias li niam Ntsuab Teev hais os, li niam Ntsuab Teev hais os no tas li xwb na. Ces chim kuv na, ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias ua nws ua neej nrog niam Ntsuab Teev los yog ua neej nrog kuv, es ua cas nws pheej yuav mus xyaum niam Ntsuab Teev coj los siv rau hauv lub neej? Es cas kuv hais nws thaum twg no ces nws thawv tha niam Ntsuab Teev rawv rau kuv xwb. Nws ua hav heev ces nws hais tias cov niag poj niam ruam xwb thiaj los ua txiv neej qhev. Xab maim no niam Ntsuab Teev hais tias peb poj niam thiab txiv neej no vaj huam sib luag lawm. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev no los tsis yog hauj lwm poj niam xwb, yeej yog hauj lwm txiv neej tag nrho thiab. Txij hnub no lawm tod ces xav noj ces nyias ua nyias na, tsis txhob tos tos kuv, kuv tsis yog hais tias koj yuav kuv los ua koj qhev. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev me tub me nyuam ces yog ob leeg yug ib yam nkaus, ob leeg noj ib yam ces yuav tsum sib pab ua, txhob tos tos ib tug. Yog tos ib tug nkaus xwb ces lub neej thiaj li txom nyem thiab pluag tag npaum no ntag, nws hais no rau kuv. Ces ua yuav ua cas kuv hais kuv tus poj niam no thaum twg mas hais rawv niam Ntsuab Teev rau kuv xwb ces kuv chim heev na. Kuv chim chim tas zog ces tej thaum ces koj tuaj mus hauj lwm ces koj cia li tuaj mus chim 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 txog tsheej tog hli. Los koj tus poj niam yeej tsis hais ib lo lus zoo rau koj li ntag. Koj hais tias koj nco nco poj niam me nyuam koj yuav los tsev los nws hais tias txom txom nyem li kav tsij nyob twj ywm tom koj. Pluag tag npaum no tseem los tsev kom lawv txiav ib nyuag qho nyiaj thiab li cas. Muab koj tej nyiaj nqi tsheb los ces muab xa rau peb cov niam tub yuav zaub noj, xa rau peb cov niam tub siv xwb. Ces nws hais tej lus no rau kuv xwb ces chim chim kuv tas zog. Ua tom qab no ces kuv tus poj niam nws hais tias no ua ib sim neej xwb es kuv puas kam. Yog kuv kam no ces nws muab kuv cov nyiaj uas yog kuv xa los ntawd coj mus yuav ib qho qhaub peeb tha, es yuav ris yuav tsho tshiab hnav es cas niam yug los ua ib tiam neeg xwb es no tsis paub hnub twg hmo twg yus yuav tuag. Daim tshiab los yus twb tsis tau hnav, daim qab los yus twb tsis tau noj, qhaub peeb los yus twb tsis tau pleev es yus yug los ua ib tiam neeg xwb es xav kom yus zoo nkauj. Ces kuv hais rau nws tias koj niam, kuv twb hais koj tias ntshaw ntshaw ces kav tsij ua, kuv twb tsis txwv ne. Kav tsij ua, kuv yeej tso kev dav lug rau koj ua, ib tsam hnub laus lawm ces ua los tsis phim, hnav los tsis phim, kav tsij ua. Ces kuv hais no rau nws ces kuv tus poj niam zoo siab luag ntxhi na. Thaum ntawd mas kuv tus poj niam no wb twb khaws tau nyiaj muaj plaub tsib caug lab faj cia rau hauv thaj naj qha lawm, tab sis yeej faj kuv tus poj niam npe ua nws npas xis. Es no npav rho nyiaj yeej nyob ntawm nws du lug xwb. Ces kuv hais li ntawd ces kuv tus poj niam los mloog mloog niam Ntsuab Teev cov neej neeg ces kuv tus poj niam cia li xyaum mus yuav qhaub peeb coj los tha, yuav ris yuav tsho luv luv haib haib rau khau luj siab, yuav khaub ncaws zoo zoo coj los hnav. Ces ua cas kuv rov qab los thib no, kuv tseem los pom kuv tus poj niam zaum ua paj ntaub muab cov niag plaub hau ywj tag yiag txias txias luv luv, ho hnav ris hnav tsho zoo zoo tas zog li. Ces kuv tseem xav tias ua cas ho muaj ib tug poj niam tuaj zaum ntawd es yog leej twg. Ces kuv twb zeem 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 tas zog ces kuv los txog kuv los hu kuv tus poj niam na has ces nws ho teb. Ces kuv tias ua, koj niam, ua cas hnub no es koj yuav ua haib tag npaum li koj es cas koj yuav xyaum hnav luv luaj li, es cas koj yuav tha ntsej muag dawb paug di ncauj liab plaim plaub hau npws loo li koj na? Yus yog ib tug laus lawm es hnav kom zoo ib tsam ces nyob nyob muaj tej niam tej txiv lawv tuaj saib tuaj xyuas yus lawv pom yus hnav no ces no lawv laj laj ntsia. Kuv tseem hais no rau nws ces nws tias koj khib kuv los? Tos kuv ua khwm tag npaum no los vim kuv laus lawm es yug tau me nyuam tsheej niag pab es no koj mus es ib tsam koj mus tham hluas nkauj thiab koj mus muaj lwm tus, kuv thiaj li ua npaum li no kom koj thiaj pom kuv zoo nkauj koj thiaj li tsis fav siab koj thiaj tsis tham hluas nkauj xwb. Kuv tias koj niam, koj yeej paub kuv zoo sav, ib sim neej kuv yuav koj los laus li no, ib tug hluas nkauj kuv twb tsis tham, ib tug poj niam kuv twb tsis nco qab xav tsis nco qab ntsia li. Kuv los ib tug txiv tsev zoo hlub koj ib leeg xwb es cas koj niam xav li koj. Ces nws luag luag ces nws los khawm nkaus kuv ces nws tias, Dag xwb mas, kuv nyiam nyiam cia kuv ua mas, kuv twb laus lawm. Es ua ib tiam neeg xwb es koj tsis pub kuv ua ib tsam ces no kuv tuag lawm es kuv tsis tau thav qhob peeb thiab tsis tau hnav khaub ncaws zoo ne. Kuv tias, Ua los ua mas, ua nyob hauv tsev xwb na, tawm rooj txhob hnav luv luv li koj, kuv tsis nyiam. Kuv tseem hais no rau nws. Ces cas zaum no kuv rov qab los tsev ces kuv tus poj niam nws txawv txawv na. Nws tseem los mus kov kov xov tooj ntuj teb tag hmo koj tsis los mas nws tseem kov xov tooj nplij nploj nplij nploj, koj tias, Ua, koj niam koj tau pw ntag. Ces nws tias, Tsis tau a, tsis tau tsaug zog, koj tsaug zog koj tsij pw koj. Yus tias, Pw mas lig lig lawm na. Nws pib chim kiag ntag os, ces nws tias, Cas khib koj luaj na, khib khib koj es koj kuj kov los as. Es luag tej twb tsis tsaug zog tsis pub tej kov xov tooj es kov ua tej ua cas. Ces tias, Lig lig lawm, kav tsij pw mas, tag kis sawv ntxov tshais me nyuam noj. Ces nws tias, Tag kis leej twg hnov ces twg sawv mas. Txoj kev hauj lwm hauv vaj hauv tsev no li niam Ntsuab Teev hais os, koj ua kuv ua los yeej yog hauj lwm ib yam nkaus na, tsis yog hauj lwm poj niam xwb. Txiv neej los yeej ua ib yam nkaus hos. Nws tseem hais li no mas peb txiv neej Hmoob mas kuv yeej hais kiag tias peb yeej muaj ntsis phem na. Hais txog hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces peb pheej hais tias yog hauj lwm poj niam xwb, ces yog lawv pheej hais li no rau yus ces yus yeej npau taws thiab yus yeej chim ntag. Ces kuv tseem chua ntia nws lub xov tooj ces kuv hais tias, Lig lig lawm, kav tsij pw. Chua ntia nws lub xov tooj ces ua cas kuv saib nws ho sau ntawv rau ib tug hluas nraug ces kuv tias, Koj sau ntawv rau leej twg? Ces nws tseem los chua ntia nws tias, Ab, phooj ywg xwb mas. Kuv tias, Phooj ywg? Ua cas ntuj teb tag hmo no es tsis pw tsaug zog es koj tseem los sau ntawv rau leej twg? Cov poj niam zoo li koj ces tham hluas nraug xwb lauj. Kuv tseem hais no rau nws. Ces nws npau taws ces nws los chua lub xov tooj ces kuv tsis pub ces wb tseem sib chua sib chua na. Ces kuv hais tias, Tej xov tooj no yog tsis txawj siv ces txij no mus kuv tsis pub siv lawm. Ces nws chim ces nws hais tias, Ua cas kuv yuav phem tag npaum li no? Es cas kuv niam khoo nws tag npaum? Nws los yuav kuv puag thaum nws me me lub hnub nyoog mos mos es ib tug txiv neej nws twb tsis tau pom li. Nws los yuav kuv ces nws tsuas pom kuv tsuas paub kuv thiaj yog txiv neej xwb. Es kuv twb pom pom poj niam dhau los lawm, es cas kuv yuav lim hiam tag npaum li no? Kuv hais rau nws tias, Tseem hais tias koj tsis tau pom txiv neej los ntiaj teb no koj tsuas pom kuv ib leeg thiab, koj los yuav tau kuv lawm ces tsuas muaj kuv ib tug xwb hos, es koj tseem xav mus pom leej twg ntxiv? Ces nws npau taws ces nws tias kom muab xov tooj rau nws, ua cas kuv yuav phem luaj li. Ib tug niag txiv neej laus zoo li kuv no mas lim hiam tshaj plaws, txawj lim hiam tiag tiag. Nws los yuav kuv mas niam ua kuv qhev los laus li no mas kuv siab phem mas kuv niam muab me nyuam tuab ntws tuab ntws tuab ntws rau nws mas tsheej niag pab me nyuam, mas cia nws zov me nyuam thiab cia nws tu me nyuam nkaus xwb. Kuv hais rau nws tias, Koj niam, txhob hais li koj, hais li koj tsis yog lawm. Kuv mus khwv nyiaj txhua txhua lub hli kuv twb xa nyiaj los rau nej cov niam tub ne. Es twb tsis yog kuv khoo koj mus ua kuv qhev ua liaj ua teb, twb tsis yog kuv kom koj mus khwv nyiaj rau kuv siv ne. Ces nws tias, Yog hais li no ces kaj ntug tag kis nws yuav mus khwv nyiaj ntag. Kuv hais li no mas tej zaum yog kuv tsis pom zoo nws nyob hauv tsev siv kuv tej nyiaj. Nws li nws tseem ntshaw txoj kev hluas, nws tseem ntshaw txoj kev zoo nkauj li. Nws tseem ntshaw noj ntshaw hnav, noj hnav tsis tau txaus. Ces nws yuav mus khwv nws nyiaj thiaj tau nyiaj los rau nws yuav noj yuav hnav, thiaj li tau nyiaj rau nws ua zoo nkauj. Nws ua heev li heev ces nws cia li sawv mus pw rau sab nraum no, lub niag txaj qhuas sab nraud lawm. Ces ntuj kaj ces kuv tseem sawv los thab nws los ntxias nws tias kom sawv ua tshais, ces nws tias txhob txawj ntxias, lim lim hiam zoo li kuv kom kuv tsij sawv ua. Nws yeej tsis ua kuv qhev lawm, ua kuv qhev los laus li no, kuv yeej tsis pom nws txoj kev zoo. Ib tug niag txiv neej laus zoo li kuv no mas txawj txawj lim hiam, txawj txawj siab phem li. Tseem yog siab phem zoo li kuv no es kuv tus niam loj thiaj li tuag ntag. Ces thaum no kuv chim na, kuv tias koj niam, kuv lim hiam li cas rau koj, koj twb nyob muaj neej muaj tsav, twb nyob muaj kwv muaj tij, es ua cas koj tsis txaus siab qhov twg koj tsis hais rau neej rau tsav, tsis hais rau kwv rau tij? Ces nws ua heev li heev ces nws tias, yog hais tias kuv khav npaum li no lawm, kuv npav neej npav tsav npav kwv npav tij ces hnub twg mus sib hais hauv kwv tij sib hais hauv neej tsa ces nws nrauj kuv lawm xwb. Vim hais tias kuv yog ib tug txiv neej hmoov hlob, mas kuv yuav kuv tus niam loj tuag no mas nws yeej ntshai rwg tsam muaj ib hnub twg ces nws tuag thiab. Es kuv yog tus niag neeg hmoov hlob ces nws yeej ntshai ntshai kuv tas zog li, thiab los yuav kuv mas kuv niam muab nws yuav ua qhev nkaus xwb. Ces thaum no ces kuv tsis teb nws los ces kuv ua twj ywm, ces kuv los ua tshais noj, ua tau tshais siav ces nws los mus zaum ua paj ntaub. Ces nws los mus ntsaws xaim mloog pob ntseg mloog niam Ntsuab Teev tham no neej neeg ces kuv los txog ces kuv tseem tias koj niam pais noj mov, ces kuv yeej hais yau tsawv xwb na, ces xyov nws hnov los tsis hnov. Ces kuv twb los zaum tom phaj tsum no, me nyuam twb los zom zaws, kuv twb hais mov rau me nyuam noj ces kuv rov qab hu nws ces nws tsis hnov thiab, ces kuv los txog ntua ces kuv chua ntia nws txoj niag xaim mloog pob ntseg ces kuv tias noj mov ne koj niam, cas hu koj tsis teb li na. Ces nws sawv tsees ces nws ncaws kiag nws lub niag pob tawb no ua paj ntaub ntawd ya plaws ces nws tias ub, ua cas lim hiam luaj li os tej tug niag txiv neej no na. Nyob nyob es kom ua ib pluag rau yus noj xwb mas khib khib nws tas zog. Nej niam Ntsuab Teev hais os, cov niag txiv neej Hmoob no mas lim hiam heev lauj. Ntuj ntuj cas rhuav kuv tag npaum no ntshe kuv yuav mus yuav lwm haiv neeg thiaj li hlub poj niam, thiaj li tsis khoo poj niam os. Nws hais no ces thaum no kuv npau taws kuv tias koj niam, ua cas txij ntua hnub kuv yuav xov tooj rau koj, koj yuav mus hais niam Ntsuab Teev txog niaj hnub no xwb. Es koj ua neej nrog niam Ntsuab Teev los koj ua neej nrog kuv na? Ces nws ua heev li heev ces nws tias tsis paub paub. Niam Ntsuab Teev li, niam Ntsuab Teev thiaj li hais lus haum kuv, kuv mloog niam Ntsuab Teev hais es thiaj li yog nkaus nkaus xwb. Ces thaum no ces kuv npau taws kuv tias yog hais tias niam Ntsuab Teev zoo ces kav tsij mus ua neej nrog niam Ntsuab Teev na, es tsis txhob ua neej nrog peb cov txiv tub, yog kuv phem npaum li koj rau koj na. Ces nws tawm plaws nram zoov ces nws nqa xov tooj lawm na, ces xyov nws mus qhov twg ib tav su ces nws los txog ces nws tseem los pw tib tug niag zoo cas tom txaj ces kuv tseem los hais nws tias nws pov mob qhov twg nws mus qhov twg ib hnub no, ces nws txhob los kov kuv. Ces kuv hais rau nws tias txhob hais koj mas, koj twb yog kuv tus poj niam tsis pub kuv kov koj, cia kuv kov leej twg? Ces nws tias niag ntsej muag siab phem, niag txiv neej lim hiam laus zoo li koj, kuv yeej paub kawg. Koj mus ua hauj lwm koj yeej mus nrog nrog hluas nkauj pw pw thiab koj yeej mus tham tham hluas nkauj os. Niam Ntsuab Teev twb tias txiv neej mas txiv neej ncaim tsis tau poj niam peb hnub no, es koj ncaim peb cov niam tub lawm mas koj ncaim txog tsheej ib ob hlis. Zoo li koj cas tsis muaj rawv no tej niag poj laib poj leeg nyob pem koj niaj hnub ua lawm las as. Es siab phem zoo li koj ces kuv hais qhia rau koj na, txij no lawm tod ces pom tus zoo los kuv mus ua ib yam koj thiab ntag ho, kom thiaj tsis khib kuv no. Luag luag ces kuv tseem tias o koj niam, ncaj ncees tsis npaum kuv xwb mas kuv tsa tes tau rau lub ntuj lawm. Ho nej poj niam mas nej tsis muaj txoj cai ua na, nej ua hnub twg ces txhaum hnub ntawd ntag ho. Ces nws tias nws yeej tsis txhawj, nws yeej tsis ntshai, yug los ib tiam neeg xwb, tsis tau ntsib tus txiv neej zoo, tsis tau ntsib tus txiv neej uas tuag tuag siab, tsis tau ntsib tus txiv neej uas hlub hlub nws, tus ntawd mas tseem tos nws. Kuv tias ua tib zoo tos koj niam, tus txiv neej ntawd ces kawg yog kuv lawm xwb os. Ces nws haj yam chim, nws haj yam npau taws ces nws sawv tsees tias ub, cas kuv ua rhuav koj tag npaum lauj, txhob los kuas kuv thiab, kuv yuav tsaug zog. Nkag plho rau hauv txaj lawm. Ces nws mus kov xov tooj nplij nploj nplij nploj nplij nploj hauv txaj ces kuv los txog ces kuv tseem hais tias kuv yuav rov qab mus hauj lwm, es kom nws sawv los muab kuv cov khaub ncaws sau ntxhua ib tsam ces mus hauj lwm khaub ncaws tsis qhuav. Ces nws ua heev li heev ces nws tias tej khaub ncaws no kom kuv ntxhua, kuv txhob khoo nws, nws tsis yog kuv ib tug qhev. Es kuv ua txib li cas ces nws yuav ua li ntawd, kom kuv txhob npau suav, txij hnub no tod ces nws yuav tsis ua kuv qhev ntxiv lawm. Nws tsuas yog muaj nab thib los ua kuv ib tug poj niam, es los ua ib tug niam tsev, es zov me tub me nyuam, tsis tau txhais tias nws los yuav kuv nws ua kuv qhev. Ces kuv tsis hais nws lawm na, ces kuv los mus sau khaub ncaws ntxhua. Ces ib pliag zoj ces niam dab laug tuaj ces niam dab laug tseem tias mus lauj. Kuv tias neb mus dab tsi na? Niam dab laug tias niam dab laug yuav coj kuv tus poj niam mus xav plaub muag thiab yuav coj mus xav qhov ncauj. Kuv tias xav plaub muag li cas na? Ces niam dab laug tseem hais tias xav li kuv tus no na yog lauj. Ces kuv pom ib tug niag dub dub zoo niag peeb no khawm ob sab no. Ces kuv tseem hais tias ua yog xav li koj niam zoo cas na, mus xav dab tsi ib pliag yuav muaj mob. Kuv tus poj niam tawm plaws tuaj ces kuv tias tsis pais os, es yuav no ntxhua kuv tej khaub ncaws es kuv yuav pais hauj lwm. Ces nws tias pais. Ces nws nce hlo tsheb cav ces nkawd mus lawm ces mus ces ub twb tsaus ntuj ib pliag mam los. Los txog ces yeej puab ib tug niag dub nciab rau ntawm pob muag no, ob tug niag pob muag no thiab lub niag qhov ncauj ces yeej muab xij tib lub niag liab ploog ces tib lub niag o wv cuag qhov quav qaib ntawd. Ces kuv tseem tias ua koj niam, koj mus ua no ua zoo nkauj ntag, Ua zoo tsam me nyuam ceeb koj thiab me nyuam poob pliag, koj tau poob qaib poob qe os, ces koj yuav mus ua qhov ncauj phem tag no na. Ces nws tib xyeeb kuv teg kuv qhov ncauj na. Ces nws tias, Txav deb deb, ua cas hais lus ntau luaj li. Ces niag txiv neej npab nauj ces txiv neej ruam ces zoo ko ntag lauj. Ces kuv tsis hais nws lawm thiab. Ces hmo ntawd los pw ces nws ntsaj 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 ces nws mob nws qhov ncauj dhau, thov kuv kom muab ib pas las rau noj. Ces kuv tias, Au yog, sab sab nkees li os, pas las twb nyob ntawm qhov ncoo ko yuav noj ces muab kiag ntawm ko ces noj xwb mas. Ces nws cia li chim na, ces nws sawv tsees los muab pas las noj ces noj tag nws pw nraum niag txaj qhua no lawm xwb. Ces tag kis ntuj kaj ces kuv sawv los ua tshais noj tag ces kuv tseem tuaj mus hauj lwm lawm. Ces dhau qhov ntawd los ces kuv tus poj niam kho qhov muag, los mus kho plaub muag, kho qhov ncauj, los mus xij nws lub ntsej muag kom puv puv kheej kheej. Ces dhau qhov ntawd los mus ces kuv tus poj niam cia li los mus kho niam tais. Ces kho niam tais no mas hais tias caiv rau lub hli los li cas no tsis nrog txiv neej pw li no na. Ces kuv los ces kuv nco kuv tus poj niam tas zog ces kuv los tshawb nws ces nws tej niag lawg taw tej niag tuam kuv xwb. Ces kuv tias, Koj niam, kuv nco koj txhob ua li ko rau kuv mas, nco nco koj thiaj los tsev xwb. Ces nws tias, Tsis tau ua na, yuav tuag li cas? Ua ob peb hlis xwb yuav tuag li cas? Kuv tias, Ua cas koj kom kuv ua ob peb hlis mas? Ces kuv noog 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 nws ces thaum no ces nws tsis yeej kuv na, vim rau qhov kuv yeej nco ces kuv yeej tshawb ces tshawb kom tau xwb ntag no. Ces kuv tus poj niam tias, No kuv tus poj niam kho lawm, es no kho ntxiv kom me, kho ntxiv kom zawm. Ces kuv chim kiag na, ces kuv tias, Ua, koj niam, ua cas ntu no es koj nrog nrog niam dab laug es koj cia li yuav mus kho koj lub ntsej muag ntawm ko tag li thiab, koj twb tsis txaus koj tseem mus kho ob ceg tib si thiab, yog ib tug poj niam laus lawm, tseem koj tsis kho los kuv yeej hlub koj, tseem koj tsis kho los kuv yeej nyiam koj na. Ces nws tias, Kho li no es kho kom zoo rau kuv xwb, es cas kuv niam phem luaj li. Yog hais tias tsis kho li no ces ib tsam kuv mus tom tej ces kuv mus tham tau hluas nkauj ces kuv fav siab ces lub neej puas. Ces phem zoo los nws twb kho tag lawm ces kuv tsis pom qab hais cas na. Ces thaum no ces chim chim kuv ces kuv tseem hais tias, Yog koj tsis pub kuv nrog koj pw ces tham hluas nkauj ntag lauj. Peb txiv neej tsis tau nrog poj niam pw ces nyob tsis taus na. Thaum tsis tau muaj poj niam mas tsis npaum cas, tab sis muaj poj niam tsis tau nrog poj niam pw, koj kom kuv caiv koj rau lub hli ces tham hluas nkauj ntag hos. Ces nws tias, Koj tsis tham mas, koj tsis tham, koj tsis ua, kuv yeej tsis khib li os. Kuv ua kom zoo nkauj rau koj xwb, yog hais tias koj yuav tham hluas nkauj los koj tsis tham, tso cai na. Kuv npau taws ces kuv tseem ua txuj seb puas khib kuv tus niag poj niam na, ces kuv tseem hu kiag xov tooj hauv Fev mus. Ces mus tham hluas nkauj ntag lauj, noog seb hluas nkauj nyob qhov twg thiab no hu li cas puas tau no muaj txiv. Ces tab meeg tham ntawd rau kuv tus poj niam mloog ces kuv tus poj niam tsis khib tsis xom cai li. Ces tham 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 tham, tsis muaj laij tsis muaj qab ntxhiab ces rov qab tsum lawm. Ces ua ces thaum kuv tus poj niam no nws lub cev no nws caiv txog rau lub hli na, tag nrho na, ces nws mus noj tshuaj khoo kiag tsis pub muaj me nyuam ces kuv yuav nrog nws pw ces tias txhob rawm maj, nws lub cev tseem tshiab tshiab li, kom rov qab caiv ob peb hlis ntxiv. Ib tsam ces no lam ua li cas, rau qhov lawv ntxiv li ntawd lawv hlais ntawd mas nyob sab hauv xwb yus ntsia tsis pom. Ces kuv tias yog ntawd kom muab kuv saib, ces nws muab kuv saib ces nrhab ceg tsa ceg cos kuv saib ces ua cas muab xij tib lub niag o wv npaum nkaus lub niag paum npua es thaum es no yuav tshov ntawd ntag lauj. Ces tib lub niag liab ploog ho o wv nruj nreem. Ces kuv saib ces kuv cas poob plig rau thiab ces kuv luag luag kuv tias, Ua koj niam, tsis yog mob los ua cas ho o o liab ploog no na? Ces kuv niag poj niam luag luag tias, Ruam, qhov ko ces qhov zoo nkauj txiv neej nyiam nyiam ntag los mas, pom es txiv neej yuav tuag yuav tuag yuav tuag rau ntag mas koj tseem tias mob cas na? Koj paub tias kuv muab koj cov nyiaj tag nrho coj mus ua tej no lawm hos. Ces thaum no ces kuv tias, Dag los tiag na? Ces nws tias, Tiag hos. Koj twb tias yuav siv li cas kom kuv tsij siv no ne. Kuv xav tias poj niam dag xwb no, ib pliag zog kuv mus yuav zaub noj ces kuv mam li mus kuaj saib nyiaj na has ntuj, kuv cov nyiaj ces tag nrho lawm tiag ces chim kuv heev lauj. Ces kuv hu kiag xov tooj los rau phauj xws li niam tais hais tias kuv tus poj niam ces wb tuaj nyob ces wb tuaj khwv. Ces no lub neej yeej muaj xwm teb xwm chaw lawm tiam sis xyov yog cas xyoo no kuv tus poj niam nws xav nws li cas nws cia li los mus xyaum ua li niam Ntsuab Teev cov neej neeg, niam Ntsuab Teev qhia, niam Ntsuab Teev tham. Ces nws cia li los mus kho tag suav txij ntua lub taub hau ti nkaus ko taw. Ces hloov tag txhua tsav txhua yam nyob rau pem zos li lawm ntag, twb tsis hais no niam tais, twb tsis hais qhov ntsej qhov muag qhov ncauj. Kom niam tais lawv hais, yog hais tias tsis muaj mob ces tseg, yog hais tias tom ntej laus muaj mob ces tej zaum kuv yeej tsis kho li ntag. Rau qhov tias nws ua nws tsis hais kuv, kuv tsis kam los nws yeej ua mus li, nws tawv kom dhau li ntag. Es tej nyiaj txog plaub tsib caug no nws xam maj muaj du lug ces kom niam tais lawv hais. Ces thaum no ces ntshe niam tais lawv hu xov tooj tuaj muab nws cem no. Ces nws hais tias ua cas kuv yuav phem luaj li. Es luag tej poj niam teb chaws tej txiv twb cia ua, es cas nws ua xwb no ces yuav khib kuv ua luaj. Cuag li nws ua no nws twb mus tham tus tshiab. Ces kuv npau taws kuv thiaj tias, ab, cov poj niam ua li ko ces yeej xav mus tham tus tshiab thiaj ua tiag lauj. Vim rau qhov tias kuv twb tsis tau khav khoob rau koj ib zaug li hais tias tsis zoo rau kuv. Kuv twb tsis tau khav khoob li tias koj tsis haib no ne. Yog kuv khav khav khoob rau koj lawm koj ua mas thiaj tsis txhaum os. Tiam sis laus neej li no koj yeej zoo zoo rau kuv kawg, kuv twb tsis tau khav khoob. Nyob nyob koj cia li mus ua li ko ces yog koj ua rau txiv neej lwm tus sab nraud xwb tiag lauj. Ces tub qaug nws ces nws cia li npuaj rooj ntxhia nce tias nws dhuav kuv dhau li lawm. Los yuav kuv laus li no, kuv cav tsim tsis tau lub neej ib yam dab tsi kiag. Kuv tsuas paub hais tias muab me nyuam tuab ntws tuab ntws rau nws mas nws mas phem li phem, nws mas txom nyem li txom nyem, khaub hlab li khaub hlab. Es yog hais tias nws hnav khaub hlab no ces kuv luag ntxhi, ho yog nws ua tshiab nws hnav zoo thaum twg ces kuv ua qhov muag qhov ncauj dub nciab li no xwb ces nws tsis yuav kuv lawm. Kuv yog ib tug txiv neej lim hiam heev li, lim hiam phem zoo kuv no kuv niag poj niam thiaj tuag ntag. Mas nws tsis yog ib tug uas tom ntej no nws yuav tuag li kuv tus niam loj thiab. Es nws yuav tawm ntawm kuv lub neej no mus kom kuv tso kev dav rau nws es kom wb mus sib nrauj pem kwv tij. Ces kuv hais rau nws tias kuv tsis nrauj nws. Hnub no yuav tau nws lawm ces kuv yeej tsis nrauj nws, nws tsis dim ntawm kuv sab tes li. Ces nws hawv kiag rau kuv hais tias yog li ntawd txhais tau tias kuv yuav muab nws tua, nws ntshai tuag li. Ces nws tsis tau luag nrog kuv nyob, yog kuv tsis tso nws li no mas yeej yog kuv yuav muab nws tua xwb ces nws tsis nrog kuv nyob lawm. Cov niag txiv neej phem zoo li kuv no mus yuav tau tus twg los yeej paub tias phem, ho cov neeg zoo li nws mas li niam Ntsuab Teev hais os, tseem muaj ib tug txiv neej zoo zoo es tseem tos tos nws, es nws mus yuav tus ntawd thiaj yog nws tus. Ces thaum no chim kuv no ces kuv thiaj los muab nws niag xov tooj ntsawm ces kuv hais tias koj niam, luag tej txeej mloog dab neeg neej neeg, ces qhov yog qhov zoo luag tej muab coj los txhim kho lub neej. Ho koj tus ntawm ko ces koj muab qhov phem qhov liam coj los mus xyaum kawm ua rau lub neej xwb. Es yog hais tias tsis txawj mloog zoo li koj ces tsis txhob siv xov tooj lawm. Ces kuv muab niag xov tooj ntsawm ces nws quaj luag lawm ces nws hu teb hu chaw hais tias kom tuaj pab nws, kuv yuav muab nws tua, mas kuv yuav muab nws ntaus. Ces niam dab laug khiav tuaj txog ces kuv tau tes ntshis niam dab laug, kuv tias tim yog niam dab laug coj coj kuv tus poj niam thiab. Es kuv tus poj niam thiaj li mus kho. Yog tsis tim niam dab laug ces yeej tsis zoo no. Ces niam dab laug tsis txaus siab thiab niam dab laug tias tsis yog niam dab laug kuv hais no mas tub qaug niam dab laug ces niam dab laug yuav foob kuv thiab no. Ces thaum no kuv tus poj niam hais tias nws tsis yuav kuv lawm no na. Ces nws cia li khiav los mus rau pem niam tais thiab yawm txiv lawv ces dab laug los ces kuv tham tham qhia dab laug ces dab laug hais tias ntu no dab laug yeej pom nws coj txawv txawv ho tham tham xov tooj kawg. Dab laug tsis tau hais rau kuv tab sis dab laug twb hais rau nws ob peb zaug lawm, zoo nkaus li nws tsis ntshai dab laug thiab. Ces li cas los dab laug mam li hu xov tooj mus hais rau niam tais thiab yawm txiv nkawd. Dab laug nyob no dab laug yeej pom ntsoov tias nws tsis yog, nws ua tsis yog lawm. Ces dab laug hu xov tooj mus hais niam tais yawm txiv xws li phauj thiab yawg laus nkawd ces ntshe nkawd muab nws cem no. Ces nws chim ces nws tias nws tsis yuav kuv, nws yuav tuag xwb los lawv tias tuag los tuag xwb. Ib tug niag poj niam es xyaum mus ua liam ua qias npaum li ntawd ces tham los txaj muag rau teb rau chaw xwb ces tsis tham li ntag, yuav tuag kom cia li tuag kiag ib pawg av xwb no ces. Thaum no ces nws cia li chim ces nws cia li tiv toj nws tus niag hluas nraug uas yog nws tham tham hauv xov tooj hauv na. Ces nws cia li khiav tuaj mus phua pha nws tus niag Hmoob ntawd ces tuaj mus nrog niag Hmoob ntawd nyob. Ces nws kaw xov tooj ces peb nrhiav tsis tau nws lauj, xav tias niam tais yawm txiv lawv cem cem tsam nws chim chim nws mus tuag lawm mas nws nrhiav txhua txhua lub roob txhua lub kaum hav txhua nrho tsis pom nws hlo. Ces nyob nyob ces xov tooj qhib ib zaug ces dab laug thiaj tias niag ntsej muag no nws yuav tau tuag na, yeej yog khiav poj laib lawm xwb ntag. Ces thaum no ces dab laug lawv sawv daws thiaj li ceeb rau tas luaj ces muab tej niag duab ntawd luam ces peb thiaj sib pab nrhiav kuv niag poj niam. Ces nrhiav nrhiav ces thiaj nrhiav tau hauv ib lub npab phav ces kuv tus poj niam los mus xauj tsev nrog ib tug Hmoob nyob. Ces thaum ntes tau ntawd ces yog nws ib leeg lawm xwb tab sis yeej muaj khaub ncaws txiv neej nrog ncig hauv thiab. Ces noog nws, nws yeej muaj peev xwm tsis lees li ntag, nws tias nws tsis paub cov khaub ncaws txiv neej ntawd, nws ib leeg xwb ces thaum no ces sib tham ces nws tias nws tsis yuav kuv li lawm, yuav kuv ces xum tuag xwb, tsis yuav li lawm ntag. Niam tais yawm txiv lawv cem cem los nws hais tias nws yog ib tug khaub ntxhais xwb. Li niam Ntsuab Teev hais os, ib tug ntxhais ces yog mus ua neej zoo tau tus txiv muaj nyiaj ces niam tais yawm txiv neej tsa huab hwm thiab lawv muaj chaw vam khom. Ho li niam Ntsuab Teev hais yog yus mus yuav tau tus niag txiv txom txom nyem no, tus niag txiv pluag pluag es niam tais yawm txiv tej neej tej tsav yeej tsis cia siab, ces nws yog ib tug khaub ntxhais xwb ces nws yeej txiav txim siab ces cais tu nrho tej neej tsa no li ntag. Ces thaum no ces niam tais yawm txiv lub tej dab laug lawv chim heev na, ces lawv thiaj li hais tias, o, yog hais tias nws ua tawv theem qhab no es yog tsis yuav lawv cov ua niam ua txiv, tsis yuav lawv cov ua nyab nus hais, tseem lawv muab kaw tag los nws yeej tias nws tsis yuav li, nws yuav nrauj xwb ces seb kuv hais cas. Ces thaum no kuv thiaj li quaj quaj ces kuv hais tias, yog hais tias kuv yuav nws es yog nws yuav tuag ces kuv xum cia nws ua neeg nyob. Es yog nws yuav kuv es nws txom nyem siab ntsws npaum no es tsis muaj ib qho kev kaj siab li ces kuv xum cia nws mus nrhiav nws txoj kev kaj siab. Es nws yuav kuv es kuv tsis hlub nws, es nws tias tseem tshuav ib tug txiv neej hlub hlub nws tseem tos tos nws ces kuv yuav cia nws mus yuav tus txiv neej ntawd es tus txiv neej ntawd thiaj hlub nws. Es kuv yuav tsis pub nws tuag, es yuav cia nws nyob es tseem hais tias tsis sib yuav lawm los kom tej me nyuam no ho muaj niam muaj txiv nrog luag, es ho tsis tau lub koob lub npe hais tias niam tuag zoo li kuv tus niam loj, es tej me nyuam nrhiav txog twg nco nco los tsuas yog saib daim duab xwb twb tsis pom tus neeg. Ces kuv muaj tus niam loj ntawd tuag lawm ces kuv kho siab dhau lawm ces kuv tsis pub nws tuag tso, yog nws yuav kuv nws yuav tuag xwb ces kav liam, es xum tso kev dav rau nws mus. Ces neej tsa thiab kwv tij lawv tias yog li ntawd kuv hais li no ces muab sij hawm rau nws xav es kom nws yeej meem kav tsij xav 15 hnub es nws mam li teb, es xav kom zoo zoo es seb yog nws ua yuam kev los yog nws ua yog. Ces nws ua heev li heev ces nws tias nrauj kiag hnub no xwb ntag, nws xav los tau npaum li no lub xyoo, xav los tau npaum no lub hli uas yog nws yuav los mus txog rau cub no. Ces nws yeej xav txaus txaus lawm nws thiaj li ua ntag. Kuv yeej zoo tsis txaus, kuv tsis yog tus txiv neej uas yog nws xav ua neej nrog. Kuv tsis yog tus txiv neej uas hlub nws li niam Ntsuab Teev hais. Kuv tsuas yog yuav nws los ua kuv qhev los tu nws tej me tub me nyuam li niam Ntsuab Teev hais xwb, nws hais li no. Ces thaum no ces cov neej tsa npuaj rooj ces cov neej tsa tias kom nws kav tsij xav, muab sij hawm rau nws 15 hnub, muaj dab tsi mam li teb. Ces nws tawv tsis dhau cov neej tsa ces muab sij hawm rau nws 15 hnub, twb tsis tau txog, nyuam qhuav tau ib as thiv ntau, xya yim hnub xwb. Ces nws ua tawv li tawv tuaj hais tias no kom wb cia li mus sib nrauj, yog hais tias kuv tsis mus ces hais kiag hais tias muaj tus tshiab los nws yuav tham, muaj tus zoo los nws yuav yuav ntag. Cov neeg zoo li nws mas neeg sib txeeb xwb. Es nws tos tsis tau 15 hnub rau kuv. Nws ua hav heev tias kom cia li mus sib nrauj xwb no ces ua tsis tau li cas, cov kwv tij tias kuv tus niag poj niam no yeej tsis txog twg. Yog hais tias ua maum dev nkais txog txij no lawm ces yuav nrauj los kav tsij nrauj tsuag tsuag, es tej zaum yog kuv txoj hmoo kom txhob tu siab thiab. Ces kuv thiaj li mus, ces peb sib hnav mus sib nrauj rau hauv tswv zos rov qab mus rau pem kwv tij, rau qhov tias wb nyaib tuaj li no los wb npas xis yeej tseem nyob rau pem zos, ces yus tseem yog neeg pem ces sib nrauj los kawg rov qab mus pem. Ces sib nrauj tag ces kuv tus poj niam ces luag ntxhi, ces hnub tuaj sib nrauj ntawd xwb mas twb hnav luv luv tas zog li hos, muab cov niag plaub hau tham daj rhuv. Ces kawg hais tias neeg zej zog ces sawv daws tias, pom kuv tus poj niam wb lub neej lawm ces thov thiab lauj. Thov tej tub tej nyab es kom txhob coj tej poj niam los mus nyob rau nram nroog, txhob coj los mus tau zoo. Coj los mus tau zoo ces txawj lim hiam, txawj tsim neeg, txawj khwv lub tswv yim phem xwb. Es txhob txwv tej niag poj niam zoo li kuv txwv Lawv tus twg tus yeej hais hais cav cav kawg nkaus. Ib sij huam kuv tus poj niam wb lub neej puas tag tiag lawm, vim yog kuv tus poj niam tsis txawj mloog. Tom qab no kuv mam los mus mloog niam Ntsuab Teev cov neej neeg, es kuv mam li paub hais tias kuv tus poj niam nws yog ib tug niag neeg uas tsis xav zoo, nws yog ib tug niag neeg xav liam. Es niam Ntsuab Teev yeej hais qhov phem dhau qhov zoo, los nws tsis muab qhov zoo coj los kawm, nws muab qhov phem coj los ua xwb. Es nws nyaj nrhw yus, saib ntsoov yus ib nyuag ua li cas ces nws muab kiag tej niam Ntsuab Teev hais phem no coj los kawm xwb ces lub neej thiaj li tawg tag. Es kuv thiaj li muab wb lub neej coj los tham rau nej sawv daws tau mloog os. Ua ntsuag ib zaug tag los tseem rov qab txom nyem ib zaug dua thiab. Es niaj hnub no ces kuv me nyuam coob coob, es kuv twb tsis tau muaj neej, es kuv tseem niaj hnub mus ua zog, txhawb kuv tej me tub me nyuam mus kawm txawj kawm ntse xwb, es kom kuv tej me tub me nyuam tau noj tau hnav xwb, es kuv tsis tau luag yuav poj niam lawm. Yuav tus uas nyuam qhuav hlob es qhov phem qhov zoo yuav mam li cob. Twb tsis tau txawj siab phem, yuav tus me nkauj xwb los cas txog thaum kawg es tseem txawj lim hiam li no thiab ces tsis tau luag yuav lawm. Es lam nyob li no ib me ntus tso, es seb tej me tub me nyuam loj tag, es seb ho puas xav npaj neej mam rov npaj dua. Es nyob li tus txiv tsev no, nws lub neej ces nws kuj muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Kuv ua tsaug ntau ntau rau koj thiab. Tsis tag li ntawd los ua tsaug tag nrho rau kuv cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los yog lwm niaj lwm zaus. Ua tsaug ntau ntau.